Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Februari 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, aijja binna yar hoyek gónta age duniya bórot arekbar bodda larái cúru goijjé. Laráir elan Amerikar raza Donald Trump e nize baze boyan diyaré goijjé. Hoyek gónta age Amerikar raza Donald Trump or boyan mutabek Amerikaye Iranor uore hámla cúru goijjé, ar zibá operecon goijjé íbar mazé Iranor zedorilla mizail adda ókkol asé, iínor mazé nicána banaiyé. Yar baade ar dhákottú Israileyó Iranor uore hámla goijjé aijja binna. Ar ehón foijjonto Iranor rajdán Teheranor mazé endilla bum damakar awaz ókkol fúna zadde asé. Midiya report mutabek hár zagar mazé emarjensi elan goijjé. Ar ehón foijjonto Iranor hóbor mutabek Israile maijjé dé mizail ókkol hodún hoddúdor mazé bordarot fúçi giyé goi, ar kissú kissú Iranor endilla zaga ókkolot foijjé dé asé, ziín midiya report mutabek Iranor endilla fañssán zagar mazé damaka goijjé dé asé. Ar ehón foijjonto Amerikar raza Trump or boyan mutabek Amerikaye Israilor sáñt dedde Israile larái cúru goijjé dé, zibá ehón Iran loiyaré baijjé, íbar hén hoi elanor mazé hoódde asé. Yar fore international midiya Reuters or report mutabek ehón foijjonto Iranor mazé zibá Iranor supreme leader Ayatollah Khamenei asé, íbare apna zaga mutabek settle gorí felaiyé. Ar ehón foijjonto zaga zaga emarjensi elan goijjé. Ar Israilor midiya report mutabek ó Iranor mazé rajdánor mazé damaka goijjé dé yián hoiyé. Ar Amerikaye aró kucíc gorédde ziín bala betor hóbor doiya Al Jazeera asé, héndilla aró oinno midiya ókkol asé, iínore Iranor sáñt buli hoiyaré héndilla yó ilzam ókkol lagar fúañti fúañti. Ar yiánor mazé zibá karwai goijjé ehón foijjonto Iranor uore, híba Washington loi ar Israil loi mili héndilla goríyaré goijjé dé. Ehón foijjonto Irane yó héndilla balastik mizail Israilot maijjé dé asé, mogor bordar tok eddur giyé, ar Israilor mazé yó emarjensi elan goijjé. Yar fore Trump or aró boyanor mazé hoódde, ehón foijjonto Iranor zetodilla difai sistem ókkol asé, iín beggúlun taba borbad gorí felaibó. Ar e mamala yiánor mazé maincór zanor nuksan no óibolla, sirif Iranor pablik ókkolore uskai dibolla buliyaré bicí dhoilla boyanot hotá ókkol hoiyé. Aró hóbordar goijjé dé, ehón Iranottú taba borbad óibolla buliyaré wokto aiccé, zorur ói zaibou goi. Etolla Iranor awam pablik ókkol tuáñra kúcit tágo, hén hoi boyanor mazé hoiyé. Zendilla ódede Iranor kessú endilla pablik ókkol ziín hámica loti asé, ítara yó hámla ibarore kúci bidiyo banaiyaré social midiyat zahir gorédde asé. Ar dhákottú Amerikar zibá ittehadi dhái asé, híbaye elan goijjé dé, zodi Amerikaye endilla zani fúni sai sitiyaré no mani Iranor uore hámla goijjé dé óile, ziín Ameriki ittehadi ókkol asé, hítara hás gorí Iranore himayot goríbou, sáñt dibou, hén hoiyó elan goijjé. Yar agottú ehón ar uggúa bodda laráir mukamukkiya soler, íba Afganistán ar Pakistanor mazé. Yíanot Afganistánor elan mutabek ze honó woktor mazé hás gorí Yuhúd Nasara iínottú Afganistánor uore honókkan goittó mone hoilé dhákottu ekkán dec lage, yían Pakistánore banaibólla endilla kucíc ókkol gorér. Ehón foijjonto Pakistán Afganistánor larái zoldi óibolla buliyaré ziín Yuhúd Nasara ókkol asé ar hás gorí Amerikar cal yían endilla tez gorí soledde. Afosor mazé Afganistán ar Pakistán larái zodi ógiyé goi dé óile, men moksod hé dunú dec iín hás gorí Iranor himayotor mazé iínore afosot laráit baza diyaré Amerika de Israile Iranor uore bála goríyaré hámla gorí fare dé héndilla ekkán rasta tor torika banar buliyó international midiyar report mutabek zana giyé. Yárfore ehón foijjonto Iranor torfóttu ki goijjé? Ziín Middle East atfasor mazé Amerikar adda ókkol asé, endilla adda ókkolor mazé nicána bana cúru goijjé. Midiya, social media report mutabek ehón foijjonto Behrainor mazé Iranor torfóttu balastik mizail maijjé dé asé, ziín Amerikar fouji adda ókkolor mazé foóñiccé. Yárfore oinno oinno dec ókkolor mazéyo ehón foijjonto zeçé zeçé Amerikar fouji adda ókkol asé, zaga híinore nicána banaibar endilla toiyari ar kessú zaga ókkolor mazé already soledde asé. Ar ehón foijjonto hás gorí Bahrainor mazé awam pablik ókkol beca beci dhorot ar hóufot góttu niliyaré sef zaga ókkolor mazé zargói dé asé. Ar ehón foijjonto ziín doijjar mazé Amerikir jaáñs ókkol, beça ókkol asé, héndilla zaga fañssánor mazéyo ziín balastik mizail hás gorí Iranor asé, íin loi dámaka goijjé, fañssánor foijjonto nicána banaiyé dé yiáno ehón soledde duniyar international hángami midiya report mutabek zana zar. Endilla aró oinno oinno decóto ziín Amerikar adda ókkol asé, zaga híinot hámla goríbolla buliyaré toiyari gorér, éçe bútore Kotorot foijjonto hámla gorí félaiyé héen hoiyó kessú social midiyar report ar boyan mutabek zana zar. Etolla hás gorí dec duniyar hálot beci hoti beci hótara ar nazuk soledde asé. Endilla thaimot hotúnot hondilla ó, Allahu alam. Hétolla duniya bórot asé dé Rohingya bái boinain beggúne húciyar ar roju ói duniyar hálot mutabek zana fúna goríyaré tágon nan beci zorurot óiye. Yárbaade Arkanor ekkán beci zoruri hóbor. E zalem Nazi Mog bagiye ehón foijjonto Arkanot kessú Rohingya ókkol Mongdu Bustongot asé dé, ítararé endilla perecan, endilla zulum, endilla goríyaré duk dedde, ziyán hoibálla buliyaré honó lofzo nái. Goto hoddin lóti óiye dé Bustongor elakat ziín Rohingyar maiyafuain jowan ókkol asé, ítararé Mog bagit golaibálla buliyaré hoto dhilla dómki ar dóri nizauti zobordosti Mog bagit gola, iínor uore ar bordac gorí nofarí, endilla kessú Rohingyar nojowan maiyafuain ókkol jan basaibálla buliyaré Bustongottú dáiyaré Mongdu aiccé dé asé. Mongdu aái baade e zalem Nazi Mog bagiye ítararé dubara gireftar goijjé. E tinzon Rohingyar maiyafuain híin ehón foijjonto gireftar gorí Mog bagiye arekbar ódede Busdongor mazé ligiyé goi. Aró endilla beci beci maiyafuain ókkol asé, ziínor nam garam ar házzi hom farar iínoré hoó nozadde, sirif e security lla buliyaré. Ehón foijjonto e Nazi Mog bagiye arekbar híanoré loiyaré zulum goríbou, mari félaibou, yá dóri nizaibou goi dé híanolla. Héndilla aró beci jowan maiyafuain ókkol, hás gorí nabalek foijjonto asé dé asé, aró morotfuain ókkol híanolla. MDN News or report mutabek ehón foijjonto zendilla maiyafuain ar Rohingyar jowan fuain ar nabalek fuain ziínoré zobordosti Mog bagit golaibálla sar, ítarar nam garamoré cupaiyaré raikké. Ar ziín Mongduttú dóri nigiyé dé tinzon Rohingyar maiyafuain ziín Busdongor asé dé asé, ítararé ehón foijjonto e Nazi Mog bagir kemor mazé raikké Busdongot. Ehón foijjonto farat asé dé manúic ókkol e dóri nizadde Mog bagiye Rohingyar maiyafuain ar morotfuain iínolla buliyaré farar manúic dinottú dine homi zargói. Ar ehón endilla hálot óiye dé, ezzone arezzonoré basaibálla modot goríbolla honó rasta nái, ziín Mog bagiye gorér dé zulum asé híinottú. Yíanolla fuaindór maa bafe aroz gorí, dorhás gorí Mog bagiré hoódde, tui zodi mor zérfuaré, mor fuaré dóri nizoggói dé óile mui foran di félim, húdkuci gorí félim, héen hoói endilla juwab ókkol dedde asé, yár baade yó nofúner. Ar honó sáhara nái dé, dáibolla yó, cúçai loibolla yó, nizor sukóroré, nizor jowan zérfuar, jowan morotfuar borbadi moot sai nofaredde híanolla buliyaré héndilla hotá ókkol niyoledde asé dé yían MDN or daily report mutabek zana zar. Ehón foijjonto tinnúa Rohingyar maiyafua Busdongottú ziínoré Mog bagiye zobordosti bon gorí raikké, ar ítararé dárgoi dé héttu dóijje, iínororé hoto dhilla karwai ókkol gorér goríbou, yían loi beci hóufot fori giyé dé yíano. Ehón kessú Mongdu Busdongot Rohingya family ókkol asé dé hítarar dilot sótma laikké dé yíano zanaiyé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.